Hey bitch, birthday na po nimo. Happy birthday. Balag nangita jud kay kukuan para makakuan ko sa video. So dako kay kog naong gari bahala na ko R na lang para maka-greet lang sa birthday with video. Surprise man unta ni dapat pero bot na surprise baka. Happy 17th birthday, bye. Happy 17th birthday, 17th. Murag since 14th man tingali birthday ni Mubay na ako sa Mubalay. Oh my gosh. As in, di pa kita close ato, di nakikaon ko. Pero okay ra. Kuan bitaw ta classmate and bye. Wala jud ka kauli sa mong birthday. Okay ra na siya kay kuan man. At least muuli kang December. Dayon, don't forget atong sleepovers ha. Miss na jud nako bye. So, kabalo jud ka na mo ni Romel bye. Nagilingaw na jud kay mi sa inyong balay. Kay, you know naman. Tas, as you see sa balay bye, oh yellow na ang wall. So, dugay na kay ka wala ka uli danhi. So, wala ka adto sa mong balay and you know, you sleep here. Yeah. Sana, dili sleep po na sleep. Anang higda-higda, yes. Dugay na jud kay bye. So, uli na. Uli na. Hopefully, December. Uli na. Kay, you know, wala ang kakabalog. Ginaw na kay mi sa imong adanhi. Tapos, you know naman, wala na may mga, unsa na, mga picture and I know gimingaw pud ka nako kay wala na picture sa imo so happy birthday by oh my gosh tigulang na jud ka at least tigulang na and bye I miss your craziness so uli na go home happy birthday bye surprise na koy video makbuang dayon mo na to siya bye bye happy birthday